Penambang emas ini biasanya tidur di hutan dengan bikin tenda sendiri ala-ala dia ya. Tetapi dia dikejutkan ketika malam itu dia dengar suara-suara aneh dari hutan dan jelas banget. Pas mau tidur lagi. Kalau menurut pendapat kalian gimana? Suara ini beneran atau tidak? Komen ya di bawah. Kalau kataku sih horor ya.